Hoy trabajaremos la lección de ardilla. La palabra ardilla se escribe con A y luego una letra R, que suena ar. La A debe ir primero que la letra R para tener este sonido peculiar, ar. Si la R estuviese primero, sonaría ra. Pero en este caso, recuerda, como la A está primero y luego la R suena ar. La D con la I suena di y la doble L con la A suena ya. Ardilla, ardilla. Vamos a ver qué ves en esta imagen. Esto es un circo, muy bien. La palabra circo se escribe con la letra C, luego la I y luego la R, que suena cir. Luego la C con la O, que suena co. Circo, circo. La siguiente imagen es una tortuga. Excelente. La palabra tortuga se escribe con la letra T, la O y luego la R, que suena tor. Luego la T con la U, que suena tu, y la G con la A, que suena ga. Tortuga, tortuga. Vamos a leer inmediatamente estas palabras que aparecen por aquí. La primera palabra dice, la A con una R suena ar. Recuerda que suena ar porque la A está primero y luego estará la R. Si la letra R estuviese primero por acá, sonaría ra. Pero como en este caso la A está primero, suena ar. Luego la P con la A suena pa. Arpa, arpa. La siguiente palabra dice, la G con la O y luego la R suena gor. La D con la A suena da. Gorda, gorda. La siguiente palabra dice, la C con la E y luego la R suena ser. La D con la O suena do. Cerdo, cerdo. La siguiente palabra dice, la P con la A y luego la R suena par. La Q con la U y la E suena que. Parque, parque. La siguiente palabra dice, la C con la I y luego la R suena cir. La C con la O, ¿cómo suena? Co. ¿Y cómo dice esta palabra? Si la leímos hace un momento, circo. Recuerda que la vimos aquí, circo. La siguiente palabra dice, la letra C con la U y luego la R suena cur. La V con la A suena va. Curva, curva. La siguiente palabra dice, la C con la O suena co. La doble L con la A y luego una R al final suena yar. Collar, collar. La siguiente palabra dice, la H con la E y luego la R suena porque recuerda que la H es muda, La M con la A suena ma y la N con la O suena no. No, hermano. La siguiente palabra dice, la A, como está sola porque no tiene ninguna letra aquí delante, suena a sí mismo, a. La Z con la U suena su. La C con la A y luego la R suena car. A, su,
azúcar. La siguiente palabra dice, la B con la A y luego la R suena bar. La C con la O suena co. Barco, barco. La J con la A y luego la R suena jar. La D con la I y luego la N suena din. Jardín, jardín. La siguiente palabra dice, la H con la O y la R suena or. La M con la I suena mi y la G con la A suena ga. Hormiga, hormiga. Ahora vamos a leer estas oraciones que aparecen por acá. Iniciamos con la primera, vamos a leerla más rápido. Esa hormiga carga su terrón de azúcar. Esa hormiga carga su terrón de azúcar. La siguiente oración dice, ese parque está verde y hermoso. Ese parque está verde y hermoso. La siguiente oración dice, perdí mi collar en tu jardín. Perdí mi collar en tu jardín. La siguiente oración dice, ese barco lleva una carga de café. Ese barco lleva una carga de café. Y la última oración dice así, mi cerdo no está gordo porque no come. Mi cerdo no está gordo porque no come. Repite esta lección completa hasta que te la aprendas. Recuerda, ardilla, circo, tortuga. Y suscríbete a este canal para que recibas todos los videos y sigas aprendiendo mucho más. Hasta la próxima.